Donc les amis, petit montage pour petite pêche de fond, hein, vraiment débutant. Donc là j'ai un plomb de 20 grammes, un plomb olive de 20 grammes. Donc vraiment petit montage tout simple. Là en hameçon j'ai vraiment un bas de ligne 30 centièmes de 10 cm, pas plus. Hein. Voilà, avec un hameçon, avec une perle phosphorescente. C'est vraiment pêche de fond pour débutants. Vraiment pour débuter, vraiment tout petit. Alors, donc, je vais relier ma ligne avec mon hameçon à olive de 20 grammes sur mon bas de ligne. Après, ce sont des montages tout faits qu'on peut trouver aussi chez Decathlon. Ceci, c'est la mousse originelle du montage Decat. Voilà, donc là, je vais passer mon fil à l'intérieur de l'anneau de mon bas de ligne. Et puis, je vais y faire un nœud, tout simplement. Voilà. Bon, c'est vraiment pour pêcher en suspens. Petit montage de suspens, voilà, je fais un nœud. Juste des nœuds, pas besoin de faire de boucle. Je tire. Vraiment des petits nœuds. Ça suffit largement. Voilà, je vais tirer sur tirer et couper l'excédent. L'excédent étant coupé, vous voyez la distance de mon hameçon avec une petite perle, la distance de mon hameçon avec l'agrafe. C'est vraiment très court. Vous voyez, il n'y a pas besoin de mettre très long. Non, si vous mettez plus long et en plus ça risquerait de s'accrocher. Donc, c'est vraiment un montage pour débutants, très facile pour pêcher de fond. Donc mon plomb olive de 20 grammes, ça suffira largement. Mon plomb d'olive de 20 grammes est attaché à mon fil. Voilà, plomb coulissant, comme ceci. J'ai plus qu'à soit faire un nœud ou mettre tout simplement une attache pour le relier à ma ligne. Pour ma part, moi je pense que je vais faire un nœud. Voilà, donc la boucle est faite, ce sera la boucle d'attache de ma ligne principale. Juste un petit nœud, comme ça, je sais pas si on va le voir. Voilà, là on voit mieux, juste un petit nœud. Je coupe l'excédent. Voilà, donc là on a le nœud d'attache pour attacher à la ligne. Je vais descendre 20 à 30 cm plus bas. On va y trouver mon plomb olive de 30 grammes, de 20 grammes pour celui-ci. En même temps, mon agrafe du bas avec lequel sera relié mon hameçon suivi de sa perle. Voilà, c'est vraiment un petit montage pour pêche, pour la pêche, vraiment petite pêche de fond. Hein. On va pas faire ramener du bar, mais bon, vraiment des petits poissons pour débuter. Voilà les amis, c'est vraiment pour débuter la pêche dans le port ou vraiment sur la digue au commencement. Voilà, je vous dis à bientôt.